Ráðherrar sem undirrituðu 311 milljarða króna samgöngusáttmála í dag útiloka ekki að hann verði enn tímafrekari og dýrari. Gert er ráð fyrir að bæði Sæbraut og Hafnarfjarðarvegur í Garðabæ fari að hluta í stokk. Stýrivextir verða áfram 9,25% eins og þeir hafa verið í heilt ár. Seðlabankastjóri segir að hátt vaxtastig hafi ekki dugað til að kæla hagkerfið. Heilsu Yazans Tamimi, langveiks barns sem senn verður vísað úr landi, hrakaði mjög þegar rof varð á aðhlynningu í sumar. Réttindagæsla fyrir fatlað fólk gagnrýnir brotalamir í kerfinu. Einungis fjórðungur af vörum sem dönsku neytendasamtökin létu kanna frá vefversluninni Temu stóðust evróska öryggisstaðla. Temu er næst vinsælasta vefverslun Danmerkur. Rándýrum rafmagnshjólum í auknum mæli stolið úr verslunum búið að brjótast inn í 5 reiðhjólaverslanir á höfuðborgarsvæðinu í sumar. Gott kvöld. Ráðherrar sem undirrituðu í dag endurskoðaðan samgöngusáttmála til ársins 2040 búast við að framkvæmdir verði bæði dýrari og tímafrekari en áætlað er. Þunginn í umferðinni kosti samfélagið allt of mikið. Ráðherrar og borgar og bæjarfulltrúar lýstu deginum í dag sem hátíð þegar endurskoðaður samgöngusáttmáli á höfuðborgarsvæðinu var kynntur. Þess vegna er þetta hátíðastund ekki bara fyrir samgöngur hér á höfuðborgarsvæðinu heldur líka fyrir lýðræðið. Sáttmálinn felur í sér að ráðist verði í 6 verkefni við stofnvegi á höfuðborgarsvæðinu. Það eru Reykjanesbraut, gatnamót við Bústaðaveg, Sæbrautarstokkur, Miklubrautargöng, Reykjanesbraut, Álftanesvegur, Lækjargata, Garðabæjarstokkur og Arnarnesvegur. Borgarlína verður byggð í 6 lotum, sú fyrsta á Ártúnshöfða Hlemm og Hamraborg og áætluð verklok við síðustu lotu er árið 2040. Ég hef trú á því að fleiri munu nýta sér almenningssamgöngur þegar framlíðast undir og 70% íbúa verða í 400 metra fjarlægð frá næstu stoppistöð sem að þar sem hún þarf ekki að bíða lengur heldur en 10 mínútur eftir strætó, þá er þetta orðin raunhæfari kostur fyrir fleiri. Þá mun ríkið bera þriðjung alls rekstrarkostnaðar strætó. Áætlanirnar eru til ársins 2040 og taldar kosta 310 milljarða króna. Ríkið fjármagnar 87,5% framkvæmdana með beinum framlögum, sölu á Keldnalandi og umferðargjöldum. Við verðum að fara frá því að fókusera bara á einkabílalausnir og dreifa umferðinni meira yfir í gangandi hjólandi og almenningssamgöngur. Ef við gerum það ekki, þá erum við náttúrulega bara, þá er þetta bara stopp. Og við viljum það ekki. Samgöngusáttmáli höfuðborgarsvæðisins var undirritaður árið 2019 og þá var tilkynnt að ráðast ætti í umfangsmestu framkvæmdir sögunar sem ættu að kosta 160 milljarða. Frá því að sáttmálin var undirritaður hafa framkvæmdir við Vesturlandsveg, Reykjanesbraut og Suðurlandsveg verið kláraðar. Og ef eitthvað er að þá hef ég ákveðnar áhyggjur af því að jafnvel þótt við höfum tímalengd samningsins að þá verði það áskorun fyrir okkur að framkvæma fyrir jafn mikið og stefnt er að. Það sé meðal annars vegna skorts á iðnaðarmönnum. Fjármálaráðherra býst sömuleiðis við að framkvæmdir eftir að taka lengri tíma en stefnt sé að og verði dýrari. Þetta er stórt verkefni sem leysist ekki nema á löngum tíma. Það er eðlilegt að taka uppfærslu reglulega eins og það er verið að gera núna. Það verður gert aftur síðar. Og hvort að það mun þýða að verkefnin munur stækka og það mun taka lengri tíma, það verður tíminn að koma í ljós, mér finnst það ekki ólíklegt. Umferðin sé hins vegar það mikil og nauðsynlegt sé að bregðast við. Hún gengur of hægt og á álagstímum er alveg gríðaleg sóun á tíma og verðmætum. Það kostar samfélagið allt of mikið. Stýrivextir Seðlabankans verða áfram 9,25% eins og þeir hafa verið síðan í ágúst í fyrra. Eins og við sjáum hér hefur verðbólga hjaðnað töluvert. Hún náði rúmum 10% í febrúar í fyrra en mælist nú 6,3%. Seðlabankastjóri segir að verðbólga þurfi að hjaðna meira áður en hægt verði að lækka vexti. Verðbólga hefur ekki þetta gengið niður í sumar og þessi kólnun í hagkerfinu sem við vonumst eftir, hún hefur látið standa á sér. Hvenær telur verið tímabært að lækka vexti? Hvað þarf að gerast til þess að hægt verði að gera? Verðbólga þarf að lækka. Við þurfum að sjá þannig hagkerfið kólna og núna er mæld verðbólga 6,3% og við þurfum að sjá efnahagslífin þarna fara í átt að þarna aðlögun.
og hætta sérst, fara frá þeirri þenslu sem við sjáum. Sigríður Margrét, hvernig horfir það við ykkur í samtökum atvinnulífsins að stýrivextir séu óbreyttir? Dagurinn í dag var þetta bara mikil vonbrigði. Ákvörðun Seðlabankans sýnir það ágætlega hversu flókið þetta verkefni er og hversu mikilvægt það er að við séum samtaka. Það er að segja að það þurfa auðvitað allir armar hagstjórnarinnar að vinna saman þó að þá er ég að tala peningastefna, ég að tala aðila vinnumarkaðarins og hið opinbera að því að ná efnahagslegum stöðuleika og það tekur tíma. Við beðum að hinkra aðeins, við spurðum Seðlabankastjóra líka út í áhrif á kjarasamninga og verðbólgu. Það sem líka verðum að sjá að kjarasamningarnir höfðu ekki þá lækkun verðbólgu förum með sér eins og við höfum vonast eftir. Í mars gerðu starfsgreina sambandið Efling og Samiðn langtímasamning við samtök atvinnulífsins. Meginmarkmið samningsins sem kallaður var stöðugleika samningurinn var að skapa skilyrði fyrir minni verðbólgu, lægri vexti og stöðugleika. Formaður Eflingar segir að Seðlabankastjóri ætti að líta í eigin barm. Það er ömulegt að sjá að fólk sem að tilherir hálauna hópi samfélagsins, fólk sem að háir vextir og há verðbólga hafa einfaldlega engin áhrif á, getur þvert á allar leikreglur lýðræðisins tekið svona afdráttaríka ákvörðun sem að hefur svona slæm áhrif á hag verkafólks. Það er bara fráleitt. Hann ætti auðvitað að horfa í eigin barm, hann ætti að hætta að leita ábyrðar hjá okkur sem að sömdum með einmitt afskaplega ábyrgum hætti. En hvað telur þú að þurfi að gerast núna í efnahagslífinu svo að Seðlabankinn treysti sér til að lækka vexti? Megin atriðið eru auðvitað þetta, við erum á réttri leið. Alveg svo kom fram í upphafi fréttarinnar hérna áðan, þá er verðbólgan, hún er allt önnur núna heldur hún var fyrir ári síðan. Og án húsnæðislegarins, þá er verðbólgan komin í 4% Og þegar við erum að horfa til þess að Seðlabankinn hefur á síðustu tveimur kynningafundum einmitt tekið sérstaklega fram að sko afhald peningastefnunnar sé nægjanlegt, þá þýðir einfaldlega það leið og verðbólgan og verðbólgu væntingarnar lækka, þá fara stýrivexti líka að lækka. Stóra spurningin þessar mundir eru auðvitað það hvort að mat Seðlabankans á jafnvægis raunvöxtum, það er að segja aðhald stíinu, hvort að þetta mat sé rétt og það mun því miður ekki komið ljós fyrir en eftir á. En við vitum það líka að sko samkvæmt peningamálum Seðlabankans Íslands, þá eru raunvextir núna á Íslandi 4,2% og þessi raunstýrivextir þeir hafa ekki verið hærri síðan árið 2009. Á sama tíma erum við líka að horfa upp á það að það er útlit fyrir það að hagkerfið er að kólna. Seðlabankinn sjálfur er að spá því að hagvöxtur á Íslandi verði ekki nema 0,5% í ár. Þannig að á mannamáli má setja spurningamerki við það hvort að stýrivextir Seðlabankans séu of háir og við vitum það ef að stýrivextirnir eru of háir þá standa þeir fjárfestingu í framtíðar verðmætasköpun fyrir þrifum, þeir draga úr þrótt á hlutabréfamarkaði og þeir eru líka verulega íþyngjandi fyrir þetta skuldsett heimili. Óraði ykkur fyrir því að þegar þið skrifuðu undir þessa samninga sem kölluðu stöðuleika samninga í fyrir hálfu ára síðan að vextir eru enn pikkfastir í lok ágúst. Ég held að enginn hafi átt von á því að raunstýrivextir á Íslandi væri 4,2%. Það skiptir hins vegar mjög miklu máli fyrir okkur að horfa aðeins undir verðbólgumælinguna og við verðum líka að taka samtalið það að sko íbúðaverð, húsnæðisliðurinn eru þetta að hafa mjög mikil áhrif og við verðum að sjá í rauninni skýra sín og skýra stefnu varðandi húsnæðismálin til þess að það sé hægt að koma böndum á verðbólguna. Húsnæðis íbúðaverð hefur hækkað 11%. Það er árstakta hækkunartakturinn í húsnæðisverði og það skiptir þess vegna alveg gríðarlega miklu máli að við setjum fókusinn á húsnæðismálin. Seðlabankastjóri hann talaði það til dæmis að það væru þenslumerki í byggingariðnaði en þegar við skoðum byggingariðnaðin þá er hann auðvitað ekki bara íbúðaruppbygging, það er ekki þensla þar, það er líka atvinnuvegafjárfesting og það er innviðafjárfesting. Þannig að skiptir rosalega miklu máli fyrir okkur núna að tryggja nægt framboð á húsnæðismarkaði og líka vera raunsæ vegna þess að við vitum það að við hristum ekki þúsundir íbúar fram úr erminni, það þarf skýra sín og skýra stefnu það að sveitarfélög og höfuðborgarsvæðinu ætli einfaldlega að tryggja nægt fjölbreytt hagkvæmt framboð af lóðum. Takk fyrir þetta, Sigríður Margrét. Þá út í heim, á meðan stuðningsfólk Kamalu Harris þétti raðirnar á landsþingi demókrata, ferðast Donald Trump og varaforseta efni hans sveifluríkin sem gætu ráðið úrslitum í forsetakosningunum í Bandaríkjunum í nóvember. Obama-hjónin voru meðal ræðumanna á landsfundinum í gær og vöruðu við endurkjöri Trumps. We do not need four more years of bluster,
and bumbling and chaos. We have seen that movie before, and we all know that the sequel is usually worse. The same old con, doubling down on ugly, misogynistic, racist lies as a substitute for real ideas and solutions that will actually make people's lives better. There's the childish nicknames, the crazy conspiracy theories, this weird obsession with crowd sizes. Það kemur líklega ekki mikið á óvart að Obama hjónunum hugnist ekki endurkjör Trumps. En óvæntasta skoðanasystir þeirra í gær var líklega Stephanie Grisham, fyrir upplýsingafulltrúi Hvíta hússins í stjórnartíð Trumps. I was one of his closest advisors. The Trump family became my family. He has no empathy, no morals, and no fidelity to the truth. Á meðan nýtt og eldra stuðningsfólk Kamalu Harris þéttir raðirnar ferðast þeir Donald Trump og J.D. Vance sveifluríkin svokölluð. Sveifluríkin eru þau ríki þar sem svo mjótt á munum að óvíst hvort demokratar eða republikanar nái að tryggja sér þar meirihluta og kjörmennina sem honum fylgja. Þessi sex ríki eru að þessu sinni Pennsylvania, Georgia, Michigan, Arizona, Wisconsin og Nevada. Ríkin sex eiga samtals 77 kjörmenn af 538 á landsvísu. Forsetaframbjóðandi þarf að tryggja sér 270 kjörmenn til að vinna. Og Donald Trump var í sveifluríkinu Michigan í gær að undirbúa jarðveginn. Kamala Harris will deliver crime, chaos, destruction and death. If she's allowed to be the president of the United States, you'll see levels of crime that you've never seen before. Almannavarnir lýstu í dag yfir óvissustigi vegna Skaftárhlaups. Talið að það eigi upptök í vestari Skaftárkatlinum í Vatnajökli. Rennsli og rafleiðinni í Skaftá hefur aukist eftir því sem liðið hefur á daginn, en nokkur óvissa ennum hversu stórt hlaupið verður. Þessar myndir voru teknar efst í Skaftárdal í morgun og eins og sjá má hlaupið lítið. Að svo stöddu ekki búist við að það ógni mannvirkjum. Hlaup úr eystri Skaftárkatlinum eru yfirleitt stærri en úr þeim vestari. En dæmi að hlaup úr öðrum þeirra íti við hinum. Áfram verður fylgst vel með en hlaupið enn í hægum vexti. Undirbúningur fyrir brottflutning Yazans Tamimi og fjölskyldu hans hafinn. Réttindagæslumaður fyrir fatlað fólk gagnrýnir brotalamir í kerfinu. Rof hafi orðið í heilbrigðisþjónustu fyrir Yazan í sumar sem varð til þess að honum hrakaði mjög. Réttindagæsla fyrir fatlað fólk heimsótti Yazan fyrst í júní lok. Þá höfðu borist ábendingar að réttindi hans væri ekki nægilega vel tryggð eftir að hann útskrifaðist af Barnaspítala Hringsins. Síðan þá höfum við í rauninni talið að máli væri svona ákveðnum farvegi. Ég held að önnur kerfi hafi talað það jafnframt. Yazan 12 ára og frá Palestínu með vöðvarýrnurar sjúkdóminn Duchenne og notast við hjólastól. Að beðinni fjölskyldunar fór Klara aftur í heimsókn til Yazans í síðustu viku og komst að því að honum hafði hrakað mikið. Þar sem drengurinn var í rauninni ekki lengur sjálfum sér líkur, grét allt viðtali bæði vegna verkja og sálfræðilega þátta og var bara þannig að viðtali fór þannig að ég vísa honum bara á bráðamóttöku Barnaspítalans. Nú dvelur Yazan í Rjóðrinu, hjúkrunar og endurhæfingardeild Landspítalans fyrir langveik börn. Hann þarf sem fyrr aðstoð við allar athafnir daglegs lífs og Klara segir að mikið mæði á foreldrum hans. Sem voru bógin þegar ég hittu þið fyrir að skipta þau voru brotin núna. Ég má alveg segja það. Þótt Klara telji að allir í kerfinu vilji vel, hafi þarna verið gloppa og kerfin ekki talað nógu vel saman. Vitneskja að Yazan væri yfirhöfuð enn á landinu hafi ekki einu sinni verið til staðar hjá öllum. Nauðsynlegt sé hins vegar að tryggja samfellu í þjónustu við hann og annað fatlað fólki í sambærilegri stöðu. Þannig að það þarf að tryggja það bæði að hún falli ekki svona niður yfir bara í þessum biðtíma og verði það þannig að hann fari annað biðferli. Við komum til annars ríkis, þá erum við að tala að skaðin verði jafnvel meiri. Ríkislögreglustjóri hefur greint lögmanni Yazans og fjölskyldu frá því að byrjað sé að undirbúa brottflutning þeirra til Spánar. Lögmaðurinn Albert Björn Lúðvíksson gagnrýnir að nákvæm tímasetning fáist ekki gefin upp. Óvissan plægi skjólstæðinga hans.
Klara segir margt ógert áður en hægt sé að flytja Jasan úr landi. Fyrst þurfi að hafa samráð við alla lækna hans, meta viðkvæmt ástandans upp á nýtt, tryggja að réttur búnaður fylgi og að hann verði ekki fyrir hnjaski á leiðinni, sem getur verið lífshættulegt sjúklingum með Dúsjan. Heitt vatn var í hádeginu komið á öll þau hverfið á höfuðborgarsvæðinu sem veitur lokuðu á í fyrrakvöld. Þetta var í samræmi við áætlanir veitna en aldrei áður hefur heitt vatn verið tekið af svo stóru svæði í einu. Framkvæmdum við suðuræð 2 lauk í nótt og þá var byrjað að hleypa vatni aftur á. Nokkrir lekar urðu, til dæmis í Bíkó í Breiddinni í dag og litlum svæðum þurfti að taka vatn aftur af til að sinna viðgerðum. Flestar sundlugar sem þurftu að loka vegna framkvæmdana hafa annaðhvort verið opnaðar að nýju eða verða opnaðar í fyrramálið. Dönsku neytindasamtökin halda áfram að vara við vörum frá netversluninni Temu. Af 38 vörum sem samtökin tóku til skoðunar uppfylltu aðeins 8 þeirra evróska öryggisstaðla. Det blomster for Temu og lys for Temu. Hvað með den der nu? Den også for Temu. Elisabeth Pertu ekki svo eina sem freistast til að versla í stórum stíl við kínverska verslunarisan Temu. Vöruframboðið gríðalegt og verðið lágt. Jeg bliver nok lidt høj. Jeg synes, det er spændende, hver gang jeg lukker en pakke op. Það aðeins 2 ár síðan Temu opnaði rafræna verslun sína fyrir umheiminum, en hún þegar orðið næst vinsælasta vefverslun í Danmörku. En ódýrt og aðgengilegt dót oftar en ekki of gott til að vera satt. Dönsku neytendasamtökin létu gera stikkprufur á 38 vörum frá Temu, rafvörum, leikföngum, barnadóti og snirtivörum til dæmis. Í ljós kom að einungis 8 þeirra uppfylltu evróska öryggisstaðla. Problemet med denne her suttesnor, det er at den er over 22 cm lang, og den kan blive endnu længere hvis man hiver i den. Og det betyder at der faktisk er en fare for at børn kan hænge sig selv i den og simpelthen blive kvalt. Jeg fra en generation, hvor man ikke havde meget. Og nu kan jeg få meget for lidt penge. Jeg er faktisk godt med. Helt konkret så fraråder vi, at man køber elektronik, og man køber legetøj og køkkenudstyr og ting, der kommer i kontakt med fødevarer, og sikkerhedsudstyr og kosmetik og plejeprodukter. Der er jo altid noget i vejen med alting, nogle gange herhjemme. Man kan jo aldrig vise sig sikker. Så går det måske 14 dage, så er det dybt alvorligt forbudt at gøre det ene eller andet. Eigendur reiðhjólabúða hafa þurft að vera á varðbergi í sumar. Brotist hefur verið inn í 5 slíkar búðir á höfuðborgarsvæðinu síðustu vikur. Tökum við eftir að þeir eru að skáta hérna strákarnir sem brutust inn. Þeir fara hérna yfir í byggingarsvæðið, ná þar í einhverja stöng og byggingapöllum, broti ræsi og henda hérna í gegnum rúðuna. Það tekur það svona 5-10 sekúndur. Og þeir voru búin að finna hjólin sem voru hérna beint við hliðina sem við vildu. Hjólreiðaverslunin TRI ekki svo eina sem hefur verið brotist inn í. Þær eru 4 til viðbótar á höfuðborgarsvæðinu, Örninn, Peloton, Púkin og Kría. Þeir komu í gegnum verkstæði höfuna hérna og svo tók 3 hjól úr verkstæði og fór út svo með þeim og svo fór slakkarinn búðuna að lappa inn og þegar kerfi kom í gang í búðuna, þeir fór í panik og grífta einhver hjól og hlóp svo út aftanhörð. Aftur hérna. Í heildina var 12 hjólum stólið og flest öll eru rafmagnshjól, en þó hjóla þjófnaður úr verslunum sé að aukast, hefur heildar tilfellum þar sem hjólum stólið ekki fjölgað. Þessi hópur sem við höldum að sé í þessu, sem eru fíklar og ógæfi menn og heimilislausir, einhverjir af þeim eru bara að ná sér í eitthvað þýfi á hverjum degi til þess að selja. Til þess að fá pening fyrir næsta skammti. Varðandi þegar hvort þetta séu skipulaðir glæpahópar líka, okkur hefur ekki tekist að sanna það. Oft virðist sem þessi þjófnaður sé ekki hugsaður til hlítar. Það var ein reyndar sem var ekki með kassett og keðja og svo var rafmagnshjól með engin batteri og engin hleðslutæki. Þeir gátti ekki hjólaði af því að það var pedallaust. 600 ljósmyndarar komu saman í Gifu hérað í Japan í vikunni til að ná myndum af sjaldséðri gulri lest sem ekið var framhjá stórum sólblómaakri. Lestin nokkurs konar viðgerðar og eftirlitslest fyrir hraðlestakerfi landsins og gengur undir nafninu Guli læknirinn. Sólblómin eru í fullum blóma sem stendur og því margir ungir sem aldnir sem vildu freista þess að ná góðri mynd af lestinni og blómunum. Þetta er norska þetta.
Urður, hvað ætlið þið að bjóða upp á Kastljósi í kvöld? Herðu, það er ársafmæli óbreyttra stýrivaxta í 9,25%. Við ætlum að skoða hvað áhrif þetta hefur haft á atvinnurekendur og heimilin í landinu. Og til að ræða þessi mál verða hjá okkur Sigurður Ingi Jóhannsson fjármálaráðherra og Ragnar Þór Ingólfsson formaður VR. Já, við missum ekki af því. Takk fyrir þetta, Urður. Lítum þá til veðurs, það er stíf norðan átt í kortunum fyrir næstu daga og má reikna með kalsarigningu á landinu, láglendi víða landið. Norðanvert en til fjalla verður úrkoman gjarnan í formi slyddu eða snjókomu. Draga tekur úr vindi og úrkomu þegar líður á helgina og veður víðast hvar orðið skaplegt á sunnudag. Theodór Freyr Hervarsson, veðurfræðingur, fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum. Almar Ormarsson sér þær í kvöld. Karlalið Víkings í fótbolta aðeins einu einvígi frá því að komast í sambandsdeild Evrópu. Þjálfari liðsins segir að liðið eigi að komast áfram. Liðsmenn Manchester City voru sigursæl á verðlauna afhendingu leikmanna samtaka á Englandi sem framfór í gær. Besti fótboltamaðurinn og besta fótboltakonan kom úr herbúðum liðsins. Og efsti maður heimslistans í tennis fell tvisvar á lyfjaprófi í vor. Þrátt fyrir það þarf hann ekki að taka út bann. Helstu atriði í frétta. Ráðherrar sem undirrituðu 311 milljarða króna samgöngusáttmála í dag útiloka ekki að hann verði enn tímafrekari og dýrari. Gert er ráð fyrir að bæði Sæbraut og Hafnarfjarðarvegur í Garðabæ fari að hluta í stokk. Stýrivextir verða áfram 9,25% eins og þeir hafa verið í heilt ár. Seðlabankastjóri segir að hátt vaxtastig hafi ekki dugað til að kæla hagkerfið. Heilsu Yazans Tamimi, langveiks barn sem senn verður vísað úr landi, hrakaði mjög þegar rof varð á aðhlynningu í sumar. Réttindagæsla fyrir fatlað fólk gagnrýnir brotalamir í kerfinu. Einungis fjórðungur af þeim vörum sem dönsku neytindasamtökin letu kanna frá vefversluninni Temu stóðust evróska öryggisstaðla. Temu er næst vinsælasta vefverslun Danmerkur. Og rándýrum rafmagnshjólum í auknum mæli stolið úr verslunum. Búið að brjótast inn í 5 reiðhjólabúðir á höfuðborgarsvæðinu í sumar. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og rúf.is er uppfærður allan sólarhringin við minnilega rúf appið og að það er hægt að senda fréttastofu ábendingar á fréttir@rúf.is. En þessi er lokið, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Með okkar augum, 14. þáttaröð þessara margvelunuðu þátta sem hafa vakið athygli fyrir nýstárleg og frumleg efnistök. Íslensk kvikmyndagerð. Nýir heimildaþættir sem fjalla ýmislegt markvert úr heimi íslenskra kvikmyndagerðar. Umsetin. Sænskir heimildaþættir Felix sem hefur í mörg ár verið áreittur